Duduak, Bang. Nak pi ka ma, Cak? Oh, nak ka pelatihan. Pelatihan sensus pertanian, Bang. Ah, iyo. Berarti samo tu, Bang. Oh, jadi Oh, nak pi ka Bukik pulo? Ah, iyo, rencana iyo, Bang. Itulah, oh, nunggu kawan dari tadi lah nampak tu. Nunggu kawan. Samo-samo lah pai dulu, Bang. Jadi, Bang, nunggu kawan lah, samo. Cubo kawan tu. Iyo. Ah, tu kawan lah, dukung, Bang. Eh, baa lah caro tu, Kak? Ha, kama ka dimasuakan ko? Indak salah kamar ko. Batua, Kak? Batua. Ha, kayak ko nyo lah, mati alu nak. Iyo. Hai. Yo, ndak lain tadi tu. Yo. Halo, assalamualaikum, Bang. Ha, lo, iyo, Baja. Kami yang kamar 233, nah, ambo ni buka pintu, Bang. Ha. Apo caro, Bang? Ambiak kunci tu, ha, sudah tu, oso-oso men kan ado itam ni, oso men kan. Ah, deh. Oh, kamar 223 ya? Ah, iyo. Kami cubo lah lo, deh. Ah, ka tabuka yo. A few moments later. Makalam nanti lah kalua, liek lu lah. Datang panitia lu, baa caro e mediak lampu yang lagi tiap-tiap lamo e lah. Lah telepon panitia liek lu, Dik. Yo, yo, telepon lah. Ah. Bisuak numpang pulang dulu lah. Halo, yo, Mega. Halo, Bang. Baik, eh? Lah, ambo lah bukanyo, tapi lampu ndak iduik lo, bakalam. Kita lah tak usah dah, ah. Eh, alah, yang iduik lampu, ndak yang iduik, bisa lo dah. Eh, ndak tadi apo ro? Hah? Oh, jadi sinan ado di pintu no, biaso ado dakek pintu no, pintu ka masuak no salah kida. Ah, ado balubang kan. Ah, masuak kunci no ka lubang itu lampu ko ro. Oh, di, di, di. Itu teh. Kan ado keuntungan kalau ikut-ikut pelatihan wah. Ah, mako lagi rajin jo karajo, elok-elok jo karajo di BPS kan, bisa ikut taruih tu. Oh, di. Ah, iyo, samo-samo. Makasih, samo-samo. Alah. Lah, basalin satu tu. Ih, di siko salin tu. Oh, rancak, eh, Tek. Ada, Tek. Duit dah. Oi, kelas lah. Mak, alah, alah. Weh, sanang lah, dok siko kan, eh. Segek lah tampek, ya. Cubo raso dulu. Sini. Kecek urang ado angin, aia angin. Cubo, cubo. Oh, ya. Nah, kok ado ide. Bapak karajo kawan, ya. Sai lah, mangalacuang lah batua bayian ni. A few moments later. Bang. Agak angin aia lah. Angin agak lah, eh. Tadi ni lah. Oh. Biasonyo, inyo ado aia dingin, aia angin itu nyo, Bang. Turun. Turun angin lah. Alah. Iyo, iyo. Nah. Ah, tingga lah barang. Ai, kok mati lampu ah? Hotel sagadang ah, ado mati lampu bagai. Nah, itu ah, itu sadar apa? Kok biliak ka dalam mati tu? Mati lampu. Kalam kan luai di barang. Baa, baru partamo masuak hotel, Bang, baru. Ya, kartu je urang cabuik, pasal lah kartu baliak ya. Eh, iyo ya. Mati dah sana lah. Mati tedenya lah. Ah, iyo, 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 iyo. Oh. Ah, ya canggih lah. Lah cabuik mati ya lah. Nah, iyo sana. Weh, lalu. Jadi, jadi, Bang. Kan tak ada. Ah, jadi kawan-kawan sadonyo kan, tako lah sudah pelatihan, kalau kada ada lagi. Apo kan, semacam yang berkesan lah, selamo ko di hotel, ataupun di pelaksanaan karajo, ataupun pesan kabake kami di BPS. Lai bana, Pak. Waktu tu dak tahu ambo, pas di, masalah di kamar mandi. Iyo, pas nio ka buang aia, tak bisa urang aia dek Pak tu. Awak lah tasasak bana. Iyo, lah tasasak. Banyak yang lucu, Pak, pas di apo tu, pas pengalaman awak di penginapan. Boleh, Kak? Kalau akak pas mandi, karena siap pelatihan, lah siap magrib, kan di Bukik Dingin. Iyo. Pengen mandi aia angek, lah baputa-puta, sawer kalua aia dingin, ya, tapi dia kalua aia angek. Macam caliak sawer mah teh aia angek. Kiro caro mamuta yang salah, bukan teh kalua aia angek, macam sanang mandi ke, sawer. Iyo, Pak, lucu bana, Pak, pengalaman. Seandainya ado karajo yang pernah tampil, kalau ibu punya. Itulah, Kak, walaupun balik, dia kayak awak, aku ya, Kak. Pelatihan seru kan, kamar rancak, kasur empuk, makan lamak. Pelatihan tu sayangnyo 3 hari, tapi 3 hari ko, iyo, mana? 3 hari bisa nambah barek badan 5 kilo. Saking karajo makan. Makan karajo makan. Iyo, lamak bana. Tapi nak, Kak, untuang bisuak ko kalau daftar wak cek-cek. Iyo, untuang kok nampak-nampak eh, dugang namo-namo awak ko. Ha, iyo. Tak ado bisa liak pendaftaran. Iyo. Tak ado buka pendaftaran, tak kalua tu. Makasih ya, namo Kak, bisuak tinggal surat. Iyo, iyo, iyo. Kenalkan, nama Kak Ola Kusdayanti, asisten terkenal. Awak boleh belajar. Cari aja lah, Pak, ya. Cari apa ya, nama awak, Ola Kusdayanti. Samo kawan awak Putri. Lala.